io. Sì, sì, lo sto riprendendo. C'è la notte e le stelle, la notte e le Ok. estrellas, la notte. Estas son las estrellas, le stelle. Le stelle? La luna. Ecco la luna, guarda. Los árboles, aquí mira, los árboles amarillo y azul. La cascada, una cascada por ahí, otra por aquí, la espuma, el lago, el reflejo de la luna. Señora, atención. Gracias. La notte. Ma che bello! Señora, atención, por favor, abajo. Atención. Sì, diamine. Gracias. El gabbiano es la firma, ¿ok? Bravissimo. Fallo fare te, dai. Poi ce li fai anche a noi i tre, eh? Sì, ok, pero eso para el... Prima lui. La notte. No, bello. Va forte. El mar y el tramonto, mira. Bravo, vai. Eccezionale. Bravissimo. A Napoli, E oggi fa la fama. se ti metti un pochino, può già Bravo. Guarda, bello, guarda. ¿Qué quiere? ¿Montaña o...? No sé, diverso, montaña. No, porque è una cosa che ancora tu non avevi fatto. Una cosa nuova, fantasia. Son todos diferentes, son paisajes de la naturaleza. Mira, aquí va. La montaña y la nieve. Aquí va la nieve. Quanto costa una versione 13 euro, uno Ahora la cascata. Aquí. Spettacolo. Bellissima, grande. Bravissimo. Grande. Là. Fateli fare tre uguali, eh? Sì. Tre diversi. Bravo. Vai. Tre.